Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí eggúa onorár gunágar bái. Añí gunágaror torfóttu onorá beggúnoré, zedún Ruáingga mozolum koum añár abas buzóde koum ókkol asó, beggúnoré añár torfóttu salam. Foila sátor mazé age Allar cúkuriya, baade onorár cúkuriya. Foila sátor mazé onoráre añí eggúa video message foóñsair, onorár Ruáinggar sámne eggúa video message highlight gorír. Ei video message ibáre hár eggúa Ruáinggaye cúruttu last forzonto fúniba, tarfore onorá kissú ibrit hásil gorí faribá, kissú faida hásil gorí faribá. Ibá bicí important message, hár eggúa Ruáinggalla, zedún Ruáinggar maar feçottú óiyo, hár eggúa Ruáinggalla video ibá. Añár nam óilde Zafar Ahmod Abdul Goni. Añí Ruáingga, añár dec Arkan. Añí eggúa meherumor zimmadar. Zibá eggúa meherum Myanmar Ethnic Rohingya Human Rights Organization in Malaysia meherumor zimmadar. Toh añár video ibáre, añár video message ibáre hár eggúa báiyaine ducmon hísabe no tári, dustó hísabe, nizor bái hísabe onorá fúniba, onorá sharing goríba, ar eggúa Ruáinggar sámne foóñse fán, hár eggúa Ruáinggar sámne foóñse fán. Yalla báiyain, añára ar hotodin ei refugee life or mazé tákiyum? Goto hailla 20 tarík World Refugee Day hoiyóre bout zone bout dóilla celebrate gorér. Kiyé petikil loiyóre hotelor mazé organize gorí World Refugee Day banar, ar kiyé góror mazé Refugee Day banar, ar kiyé ofisor mazé Refugee Day banar, ar kiyé officially statement ókkol nilaiyóre refugee mamlar uore highlight gorér. Te 20 tarík June aile hár ekkán bosór ibáre World Refugee Day hoiyóre semme goijjé, eggúa Refugee Day hísabe mane. Te aziya hotá kella video ibá loi añí yó goto hailla ekkán statement nilaiyí, press release goijjí. Ar social media mazé onorá lot táibo táibo. Yián añára hoilla hálotot así de, añárar mamala ki solodde ehón forzonto Arkanor zobinor mazé. Iín óite añáráre naforot gorédde, ér bútore óite kiyólla añárar uore naforot ói aiyédde, yiánor óite añí iínor mazé highlight goijjí. Onorá zodi añár hotáginore zodi positive loi zodi báfot dite gele onorá positive lob faiba, ar zodi onorá zodi negative hísabe báfot dile negative lob faiba de. Mogor Allaye hár eggúa Ruáingga cóñçottu cóñço, borottu boro beggúnoré ahol diyé, demak diyé, suk diyé, zuban diyé, nak diyé, han diyé, beggín diyé. Eggúa insánottu zedin asé, edin beggín añáráttu onoráttu asé. Aziya zodi añára hár ekkán buzí fari baade, añára ze ziyót así, yían mazé zindigi bór táiballa buli sair, nizor otonor mazé azadi gorí táiballa añárar dilor mazé nái de yián dahá zar. Majority ttu dahá zar. Social media mazé añára bout zone bout dóilla activist hísabe daháir, leader hísabe daháir, siyasotdar hísabe daháir, youth hísabe daháir, public e public or ítarar individual ítarar attention, ítarar stand, ítara dahár. Mogor main nan óilde añárar bútore ze ekkán unity, ettefak, ettehad, unity aijja forzonto añára boni no fari. Oinno oinno koume aijja hoilla gorí, tará koume tará ettefak gorí, unity ói, tará eggúa decór tyrants ói baade, tará eggúa stakeholder ói baade, tarár namor uore state, tará decór eggúa tyrants, tará unity ói faijje, tará ettefak ói faijje, tará ehón field or mazé lamiyóre ham gorí farer, tará hotá hoddé duniyaye fúner, duniyaye response der, duniyaye taráre bukot loiyóre ham gorer, taráre muntu di ham gorer, taráre budget di ham gorar. Aijja añára kiyólla iín beggúnottu mahrum ói gilám goi. Ek time mazé añára yó illa accílam falla. Ehón time kiyólla añára eddur opportunity iín arai felaiyí. Cúdu ekkán, nizor koumoré nize naforot gorír, nizor koumoré nize théngor zuta banair, nizor koumoré nize zulumor mazé tuli dibálla razi óigiyoi, nize duwa cúndor gorí nizor fuzzíyan loiyóre háibálla, nizoré boro hoibálla, nizoré fuicáwala hoibálla, iínor zoriya. Aziya Bormár mazé añáráre zulúm gorédde, aziya noó to. 1940 óite cúru gorí di Bormá indipendent, Bormá azad noóibar age dóri añáráre zulúm gorér, zulúm gorér gorábar koum íine. Koum ziíne añáráre zulúm goijjé, gorábaiyé, e koum íinor lidar ókkole accain diyé di, advice diyé di, añáráre zulúm goráiyére onorá hoi faro beggúne. Añárar bocé, añárar dadar bocé ehóno duniyar uore basi asó. Añárar bafor bocé onorá basi asó. Añárar sasar bocé onorá duniyar mazé ehóno basi. Onorár sóker sámne onorá hoi faro hone goijjé de yián, hone goráiye de yián. Aññí lamba gorí nohoidde kiyólla, thaim beci gilé onoráttu fúitte bosé táibo. Tarfore onorár dukké cukké onorár thaimoré kurbani di di cúruttu las foijjonto fúniba bidiyo. Añáráre onorá beggúne hoi faro, 1942 óite cúru gorí 1962 foijjonto añáráre masakera gorí gorí aiccé. 62 óite cúru gorí 2012 foijjonto añáráre slow burning genocide goijjé. 2012 óite ehón foijjonto añáráre open genocide gorér. 2012 mazé zibá genocide goijjé, íbar mazé hodún manúicoré, bec manúic mara giyé de asé, bec manúic mari félaiyé. Masum bacca ókkol, añárar maa boináin ókkol, lobor doriya banail. Kintu kissú manúic basi asé, ítararé kemp golai raikké, IDP kemp bóle. Aijja foijjonto, aijja eto bosór foijjonto tará tarár wotonor mazé zaigói no fare, tarár bíçar mazé, tarár farar mazé zaigói no fare. Aijja foijjonto taráre IDP kempor mazé aijja taráre raikké. Aijja añára hodún refugee, war refugee der mazé hotá iín hoibálla bóli añára ar silent gorí tái no farir. Ar añára andá boni tái no farir, ar añára buk boni eri tái no farir, ar añára nafan ói eri tái no farir, ar thaim nái. Yíanolla bóli aijja añáttu bidiyo ibá bana foredde, bidiyo mesej ibá onoráre diya foredde. Tuáñra zodi aijja foijjonto buzí no faror óile, hoñttu buzíba de, tuáñra ki ar oton no laibo de né? Onoráttu to otono furani asé re, añí to no dehír. Social mediar mazé furani deháile no óibo to, practically otono furani tuáñra ki goijjó? Yián añáre onorá sual gorí faribá, añí ki goijjí? Añí óite cúru gorí, one óite cúru gorí, onorá óite cúru gorí, hone ki añára otonolla kissú gorí no fari? Otonot asé de ítararé basaibálla to honókkan rasta gorí no fari, usila zuar gorí no fari. Ére foijjonto taráre IDP kempor mazé zaiyóre hodún zulum ókkol gorér, fulice faile zulum gorér, militari faile zulum gorér, Arkan Armi faite Arkan Armi zai zulum gorér goi. Ehón halotor mazé abar Mondo ofisor mazé ziín 2021-4 mazé bicíc gór bari fara ókkol zolai di félaiyé, attúra fara ókkol asé de iín, manúic ókkol asé de iín ore yá dec fara félai, farattú nili zaibálla ammín der Arkan Armi. Ó añárar lidar ókkol hoçé, añárar ektivist ókkol hoçé, añárar yut ókkol hoçé, añárar pablik ókkol hoçé? Tuáñrattú ki gulami zindigi goittó mone hoódde? Náki gulamir zindigi goittó mone hoódde ítara? Tuáñra hoói aiyó, añára gulami zindigi goijjum, añára decót no zaiyum ar. Añárattú dec no laibo hoói aiyó. Ar zaráttu dec laibo, ítara decólla ham goró, decót asé de Rohingya inoré basaibálla, difend goríbálla ham goró. Ar zaráttu no laibo, ítarar hotá báfa no forer, ítarar hotá huwai no forer. Mogor tuáñra gulami eén uggúa thaim aibo, ze gulami zindigi mazé tuáñra táibálla sar, eddin tuáñra sogór faní thénga óite, thénga nokót uddá foóñsibo. E thaim mazé nizor heart attack loi nize moribá, ílla uggúa thaim aiyér. Duniyaye añárar mamala honódin solve gorí di no faribó. Ílla sók gorí diyére yó nái. Honóggua minority right honókkan duniyai loi diyé né, minority, honóggua minority ók, honóggua hom koum abadi ók, zar right ore te tuwai loiyé dé. Zar right olla te defend goijjé dé. Zar right olla te kurbani goijjé dé. Mogor ítara kurbanir mazé kamiyab óile duniyai e thaimor mazé ítarare develop gorí dibálla buli tarar fúañti miliyé dé, tararó kissú benefit hásil gorí dibálla buli e thaimor mazé zaga yíanottún tará aiyóre tarare modot goré, road gát bani dibo, gór bari ikká bani dibo, bade hospital bani dibo, iskul bani dibo, abar ínottú tará benefit hásil goríbo. Yían be goré dé. Mogor age tuáñttu zura diya foribó, age tuáñttu zurun di baade, age tuáñttu develop gora foribó. Toi tará aibó de. Yá añára ki illa zindigi bór illa tákiyum de né? Ó Rohingya maa boinain, bái boinain, sasa, bái boin beggúnore hoiddé. Ar hotodin tákiyum refugee life or mazé? Ar hotodin tákiyum hate speech, xenophobia, threatening? Tuáñr góror mazé manúic uggúa mehmandar aiccé, tuáñrttu mehman íbare noóile ek din, dui din, tin din gon laibo de. Tin din óite manúic íba, tuñí mehman íbar hañsé manúic ze górot aiccé, gór yíanor maincór hañsé manúic íba bór ói zaibói. Yá yó añárar mamala, añárare naforoti kiyólla goródde? Yían aijjó añára sóge tuwai lon nofair, demakor mazé aní nofarir. Ze zagar mazé añára bosór ke bosór tákir, tarár hár ekkán añára use gorír. Añára hoórir, añára refugee, añárare zulúm gorér, añára tuáñra decór mazé zan basaibálla aiccí. Zan basaibálla ki zindigi bór táiba né dec iánot? Dec aiccí de, dec inor mazé refugee life ot así de dec inot. Tuáñra ki gorí faror? Tuáñra zodi dec inor maincé sai táki. Bout zone añárare bout dilla hoiyóre comment gorédde asé. Añárare Israel hoi dakedde de onora dehór, comment or mazé. Eilla video banai banaiyóre tulíre dehór. Añára uggúa sóiyi uggúa Musolman ói baade uddú añárare zodi oinno uggúa non Musolmanor, oinno uggúa zulúm gorór namor leisot tulí dór hoilé hoddúr añárare naforot gorér yían tuáñra só. Kiyólla? Ítara hoódde Filistinor gura fuainor dó dala mari mari dec azad gorér, tuáñra kiyólla dai aiyór, tuáñrar wotón félai. Te añárar bútore ki asé, ki nái, añára hoddúror halot, hoddúror mojlum ítara hoi no fare. Kiyólla añára mojlum dintú din mojlum bonir. Añára to añára mojlum banaidde fán lage ratun. Asé nái guccí tiya beggúnore añára añári iri decót tuli anir. Kiyóre Bangladecót tuli anir, kiyóre decót tuli anir, kiyóre oinno oinno zagar mazé, Asiyanor decór mazé, refugee life ot asé, dintú dine dure ani baade añárattún Arkanottún nille moto teka lot faiyí. Ket felaiyóre teka loibar lagi, teka faibar lagi, teka felai baade rupiya loibar lagi, rupiya lot faibar lagi, rupiya lot fai baade bát faibar buli aiccí. Bát fai baade ehón ringgit lot faiyí. Yá ringgittú dollar kengóri lot faiyum, yíanor fikir zikir mazé añára así de añára Rohingya ókkole. Nizor wotónor mazé zindigi goríballa, nizor wotónor mazé tákiballa, honíkattú dilor mazé nai de yían dahá zar. Ér bútore ekkán hotá tuáñrare last maille ekkán hotá hoiyum. Honó ekkán decór mazé onora cánti no faiba, ze cántigán añára Arkanor zobinor mazé failam. Aijja ikká gileyó foreigner, ikká gileyó pandatta háram, ikká gileyó uilla, hoto dilla, ikká gileyó illegal, ikká gileyó migrant, Toi iín kiyólla fúnidde? Añárar felainum ítara buzí faijje, añárar mindset ítara buzí faijje de, yían loi aijja añárar edin gorédde, nafat inte aijje. Tuáñre ek din, dui din, tin din gon laibar, sair din óite tuáñra tuñí boro zaiyum boi. Dec iánot, ze dec inor maincór hañsé. Ítalla sogór faní, Nogor théngot nogor nofoóñsibar agottún nizor otón zaibálla buli ham goró beggúne. Ze ze platform faro, e platformor mazé aiyéde nizor mozlum koumor raitor uore, nizor mozlum koumor hókor uore, hókolla, raitolla, seftylla, sikiritylla, dignithylla, beggúne meherbani gorí kurbani goríba buli acá gorí. Aziya rifuji de, aññí eggúa rifuji, aziya aññí eggúa rifuji hísabe, aññí eggúa Rohingya pablik hísabe hotá hoidde. Añáttu mone hoódde añár decót zaibálla. Añár dec Arkan, añár zobin Arkan, aññí Arkanor foidaic, aññí Arkanor uggúa asóli koum. Éilla onorá yó Arkanor asóli koum ókkol. Onoráró Arkan óilde onorár dec, onorár zobin. Oinno decót táiballa, zaiballa soódde báiyain ókkol, ho bosór laibó? Eçé rifuji laifor mazé to házaro manúic duniyattú fúrai zargói, mentality loi, fiucare bafi bafi kissú fool ói zargói. Kissú duniyattú heart attack ot fúrai zargói, decólla bafite bafite, nizor femilir fiucalla bafite bafite. Aijja beggún añára zodi barbar lidar crisis, activistor crisis, siyasotor crisis, youthor crisis, bade pablik crisis, inore zodi añára beggúnore ekkán ek platformor mazé aiyéri añára sóiyi giyánore añára zodi focus gorí nofarí dói tákile, añára kamiyab óibar rasta nái, añára hopelessor mazé tákiyum. Hopelessor mazé añárattú survive gorá foribó. Rifuji no, eén uggúa duniyai Eciyar mazé añára uggúa eén uggúa koum boni zaiyum boi, ze koumore dekíle dec zinot asé, inor koume bout durottu dáiboi. Sep felaibó, ducmon hísabe taribó, tarár decór uggúa añára enemy hísabe tará yián recognize goríbo. Kiyólla añárar hásolot zoriya, añárar bafa sinta, añárar solasol, añárar bála hóraf, añárar nosinor zoriya. Nizor otón ki de yián nosinor zoriya. Aijja nizor otón de yián ki sini faittám? Aijja añárar fúañti solidarity continue táito. Aijja añárar zagar mazé oinno oinno koumore tará bugot loiyéri, aijja tará ham, tarár lovely ham gorér. Añáráre añára ekzonor fisóle ekzonor lagai diya dit así. Ite einla, ite oinla, ite hóraf, ite kissú nozane, ite ende. Kiyólla nizor benefit hásil goríballa, nize promote óiballa. Mogor last tuñí honó promote ói nofaró, tuáñr koumore tuñí honókkan achievement foóñsai nofaró. Tuáñr zoriya koume honókkan benefit nofar. Tuñí areggúa activistor fisóle fori boi táikko, areggúa lidaror fisóle fori boi táikko, areggúa siyasotdar fisóle fori boi táikko, areggúa youth ókkolor fisódi fori boi táikko, areggúa individual publicor fisódi fori boi táikko. Tuñí honódin tuáñr vision and mission mazé tuñí honódin nofoóñsiba. Mogor insán hoddin beggúne zane né hoi nofaribó, nozanibo hoi nofaribó, bec home beggúne zane, buzí fare de ér bútore. Allaye zare zeddúr ma kobul goijjé, teddúr ma tákibo. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ar hoilla kurbani ókkol goijjé. Hoilla hoilla ar Allar nobir uore zulum ókkol óiye, iín añáráre cíkai giyé de. Allar nobi óilde añárár céc nobir ummotor lidar. Éilla lidar insán hár uggúa koumottú, insanottu hámaká táka fore de, yián ekkán Allar nobir torfóttu yián cíkka di giyé de añáráre. Lidar sára dec nosole, lidar sára community investment gorí di nofare, lidar sára honó uggúa koumore faida gorí di nofare, faida boni nofare. Lidar sára honó uggúa koum achievement ma nofoóñse. Lidar sára honó uggúa koum activity, united nuaiyé. Lidar sára koum uggúa honó uggúa duniyar sámne popular boni nofare. Lidar sára koum uggúa honikiyare koum ibare sinai nofare. Tin gun lidar lage. Tálla hoidde báiyain, ekzonor fisóle ekzonor foijjó diyanottú meherbani gorí ruthi aiyéri, nize aññí hondilla diyan sinibálla kucíc goró goi. Añár zoriya aññí koumore ki faida tuli faijjí, faida di faijjí. Tuáñr zoriya tuáñr koume ki faida faiyé, yíanor age tuñí research gorí baade tuñíre tuñí buzó goi, tuñí ar zonor fisóle fori boni táikko. Yián óile añár torfóttu éçe bútore aññí yó, one yó. Hotá yián onoráre hoiddé no, añáre aññí yó yián hoiddé bo. Pablike support goillé íte lidar boni fare dé. Pablike support loiyóre lidar boni fare, muúntu kamiyabi ó. Toi zodi añára zodi pablikor support sára zodi lidar boni dói tákile, pablike hoó de yián no fúni dói tákile, pablike saá de yián gorí no dói tákile, háilla binna pablike añáráre zutar mala banaibó. Duniyar sámne beizzoti goríbo. Ete me duniyai yó añáre onoré sini faribó de, añára hoddúr har support loi ham gorí de, añárar fisali honnú asé de yián. Tuáñr fisali tuáñr pablik no táile ete me duniyai yó tuáñr sáti no táibo. Duniyar lidar ó tuáñre no sinibó. Ehón tuáñr friend tomorrow will become enemy. Yián kiyá raikkó? Aziya tuáñre friend hísabe use goré, tuáñr sámne furani daháiri, tuáñr cóilor bútore, dilor bútore, añtir bútore zin asé beggín tuáñr loi féler, háilla binna tuáñr beggín tuáñr hotá ín loi tuáñr eddin, tuáñr ítar sámne enemy boniba, ducmon boniba. Ítalla please listen. Meherbani tuáñra añár abasore fúno, beggúne research goró, añí hoiyóre hotá ín ki sóiyi naki no sóiyi. Añáráre en en information diyére añár fisali aijja foijjonto ducmoni gorédde añár koume lidar ókkol, kualadde lidar ókkole, activist ókkole, youth ókkole. Eilla añár nozoror mazé evidence loi aiccé. Añí eddin areggúa video mazé onáráre daháiyum video. Ibá óde evidence daháiyum de video. Midiyare añár befare ki hoiyé de? Sorry, báiyain. Baade state lidar ókkolore ki hoiyé de? UN ore ki leikké re Allah? Baade civil society organization ókkolore ki hoiyé de? Añár befare ki lagaiyé de? Hár ekkán en abas loi fúnaiyum, hagos holom yó fúnaiyum, daháiyum. Manúic ín honnún debo? Ze manúice añálla negative ókkol sharing gorér oinno oinno koumore, ere media óite, government óite, civil society óite, UN óite beggún asé. Ín óile koumore besi hádde koum, koumore dúkabazi gorédde koum, ín óile koumor crime or mazé involve goijjé de koum ókkol. Ín óile criminal gorédde koum ókkol, insán ókkol. Ín óile fraud ham ókkol gorédde manúic ókkol. Ítara fraud gorédde ín ó tuáñrare daháiyum. Ítara corruption, crime gorédde ín ó daháiyum. Ziíne añár against e oinno oinno koumore zanar, ín óile ek lombor óile human trafficker, dui lombor óile fraud ham goré de, dui lombor ham ókkol, dui lombor card ókkol bana de, tin lombor koumore dúkabazi de de, oinno oinno zagar mazé loi zaibou, foóñsaibou hoi tiañ foicá há de. Ar hodún asé UN e dui lombor card banai de de. Ar hodún asé re, íte moumikká zaiyóre, íte hero bonibálla ar zonore ducmoni lagai diyóre ar zonore ducmoni banai de de. Tui beggín añáttu evidence asé, añí zafut zaiye evidence sára honó hotá no hoiyum. Evidence no faide óile añí buke táikkum de. Evidence asé óile añár bafor lóti time ore añí fight goijjum, añár bafor issue añí duniyar sámne tuli dóijjum. Yián óile añár policy, añár target. Yián óile añár ekkán policy. Tó acá gorí onora beggúne buzí faijjó, video ibá lamba óiye. Onora tó outside, onora tó fúnte dua kuri, tarfore onora part part gorí fúniba, time zeto ma eto fúniba. Ar onora beggúnore añár hotár mazé honó ekkán golti óile onora maf gorí diyo. Añárar koumore kiyé madrasa dahái dahái soler, kiyé iskul dahái dahái soler, kiyé gulami zindigir mazé illa rakíballa illa sadda asé, kiyé refugee life or mazé rakíballa zindigi goráballa sadda asé. Títarattú añára durable solution lla ham goríle, permanently independent olla, decór independent olla hotá hoilé ítarattú gom no lage. Decót zaibálla ham goríle ítarattú gom no lage. Koumore legal hísabe zindigi goráballa sailé ítarattú gom no lage, ítarar budget ókkol, ítarar business ókkol boni zaibo. Tó acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár hotár mazé honó ekkán golti óile añáre kuwale goríba, maf gorí diyo. Añár hotá óile eddúr báiyain, faille video hár uggúa báiyaine share gorí faribá.